हॅलो स्टुडंट्स, वेलकम टू द सपना होमस्कूलिंग यूट्यूब चॅनल. नमस्कार विद्यार्थ्यांनो, मी सपना तुम्हा सगळ्यांचं स्वागत करते. आज आपण 7th स्टँडर्ड जनरल सायन्सचा 14 लेसन एलिमेंट्स, कंपाऊंड्स अँड मिक्सचर्सचा एक्सरसाइज सोडवणार आहोत. याचा अर्थ आहे एलिमेंट्स म्हणजे मूलद्रव्ये, कंपाऊंड्स म्हणजे संयुगे आणि मिक्सचर म्हणजे मिश्रणे. फर्स्ट क्वेश्चन आहे, हू आर माय कंपॅनियन्स. याचा अर्थ असा होतो की माझे जोडीदार कोण आहेत किंवा माझे सोबती कोण आहेत. तर इथे आपल्याला ग्रुप ए आणि ग्रुप बी दिलेला आहे. स्टेनलेस स्टील, सिल्वर, भाजणी मिक्सचर, फॉर्म्युलिंग, सॉल्ट, कोल, हायड्रोजन. आणि ग्रुप बी नॉन मेटल कंपाऊंड्स, मिक्सचर एलिमेंट, अलॉय अँड मेटल. त्याचं उत्तर आहे ग्रुप ए स्टेनलेस स्टील, ग्रुप बी अलॉय आहे, सिल्वर, मेटल, भाजणी मिक्सचर, फॉर्म्युलिंग. इट्स अ मिक्सचर, सॉल्ट, कंपाऊंड, कोल, एलिमेंट्स आणि हायड्रोजन नॉन मेटल आहे. Second question is, write the names of elements from the following symbols: Zn, Cd, Xc, Br, Ti, Cu, Fe, Si, Ir, Pt. तो उत्तर तुमच्या समोर आहे. सिम्बल आणि एलिमेंट. Zn म्हणजे झिंक, Cd म्हणजे कॅडमियम, Xc म्हणजे झेनॉन, Br म्हणजे ब्रोमीन, Ti म्हणजे टिटॅनियम आणि इकडे Cu म्हणजे कॉपर, Fe म्हणजे आयर्न, Si म्हणजे सिलिकॉन, Ir म्हणजे इरिडियम आणि Pt म्हणजे प्लॅटिनम. हे लक्षात ठेवा. नेक्स्ट क्वेश्चन आहे, what are the molecular formulae of the following compounds. आता याचा molecular formula सांगायचा. हायड्रोक्लोरिक ॲसिड HCl, सल्फ्युरिक ॲसिड H2SO4, सोडियम क्लोराईड NaCl, ग्लुकोज C6H12O6, मिथेन CH4. क्वेश्चन नंबर 4 आहे, गिव्ह सायंटिफिक रिझन. शास्त्रीय कारण द्यायची आपल्याला. बटर मिल्क इज चर्न टू गेट बेटर. म्हणजे लोणी काढण्यासाठी ताक का घुसळलं जातं याचं कारण सांगायचं आहे. चर्निंग इज वन ऑफ द मेथड ऑफ सेपरेशन. द पार्टिकल्स ऑफ वॉटर आर स्प्रेड आउट इन द बटर मिल्क. बाय स्टिरिंग दे ॲग्रिगेट ड्यू टू सेंट्रिफ्युगल फोर्स अँड फॉर्म वन सॉलिड लम्प. टू सेपरेट द बटर मिल्क इज देअर फॉर चर्न्ड. क्वेश्चन बी आहे, इन chromatography, the ingredients of a mixture rise up to a limited height when water rises up to the upper end of the paper. याचा अर्थ आहे की एक पद्धती आहे, तुम्ही पाहिली असेल क्रोमॅटोग्राफी जी पद्धत आहे, याच्यामध्ये पाणी कागदाच्या टोकापर्यंत चढतं, पण मिश्रणातले जे घटक आहेत ते मात्र कमी उंचीपर्यंत चढतात. तुम्ही प्रयोगात सुद्धा पाहिलं असेल. याचं उत्तर आहे, याचं कारण लिहायचं आहे, इन क्रोमॅटोग्राफी मेथड टू म्युच्युअली अपोजिट प्रॉपर्टीज ऑफ substances are used. सगळ्यात पहिली आहे the solubility of the substance in the solvent that moves up, and second आहे the ability of the substance to stick to the stationary filter paper. These properties are different for different substances. Water is a solvent. हे सगळ्यात महत्त्वाचं आहे. Water is a solvent. It rises rapidly across the chromatography filter paper, but the solutes will not rise with that speed. Therefore, the ingredients of a mixture rise up to a limited height when water rises up to the upper end of paper. आला असेल लक्षात तुमच्या. नेक्स्ट आहे, सी, a wet cloth is wrapped around a water storage container in summer. म्हणजे उन्हाळ्यात पाणी साठवण्याच्या भांड्याला बाहेरून ओले कापड गुंडाळले जाते. तुमच्या घरातही कोणी ना कोणी गुंडाळलं असणार आहे. याचं शास्त्रीय कारण सांगायचं. उत्तर आहे, द मॉइश्चर इन द वेट क्लॉथ इव्हॅपोरेट्स ड्युरिंग समर सीझन. ड्युरिंग इट्स ऑपरेशन इट absorbs some amount of heat from the water storage container. The water inside the container does become cooler. Hence, overhead cloth is wrapped around a water storage container in summer. Next question आहे, क्वेश्चन नंबर 5. एक्सप्लेन द डिफरन्स. फरक स्पष्ट करायचा आहे. मेटल्स अँड नॉन मेटल्स. मेटल्स हॅव लस्टर, जे मेटल चमकतात. नॉन मेटल्स डू नॉट हॅव लस्टर. मेटल्स आर malleable. नॉन मेटल्स आर नॉट malleable. Metals are ductile. Non-metals are not ductile. Metals are good conductor of heat and electricity. Non-metals are not good conductors of heat and electricity. 5. At normal temperature, metals are in solid state. Exception mercury त्याला. At normal temperature, non-metals are either solid state or gaseous state. 6. Normally, metals have high density. Example, gold, silver, mercury. And here normally non-metals have less density. Example, oxygen, hydrogen.
मिक्सचर्स अँड कंपाऊंड्स. मिक्सचर्स म्हणजे काय करायचं, तुम्हाला मिश्रण आणि संयुगातला फरक सांगायचा आहे. मिक्सचर इज ऑब्टेन बाय जस्ट मिक्सिंग 2 or more substances any proportion. Compound is made up of more elements chemically combined in a fixed proportion. Second, a mixture can be further subdivided into simpler substances by simple physical processes. Second, a compound can be further subdivided into simpler substances by chemical means only. Third, the constituents of mixture retain their original properties, example air, sea, water. And third, the properties of a compound are entirely different from the properties of the constituents. Atoms and molecules. अणु आणि रेणूतला फरक सांगायचा आहे. Atom is the smallest particle in an element that has the properties of the element. Molecules are formed by the combination of 2 or more atoms. Second, atoms not possible to break down the atom for the retaining the properties of the element. Molecules can be subdivided into individual atoms. Example, water molecule can be further divided into oxygen and hydrogen atoms. Third, the atoms are bonded together in a molecule. Third, when similar molecules combine together in the number of simple product is formed. An atom is not stable by itself. A molecule is usually stable by itself. Question 4. Separation by distillation and by separating funnel. सेपरेशन बाय डिस्टिलेशन म्हणजे विलगीकरण आणि ऊर्ध्वपतन असं मराठीत म्हणतात. तर फरक याचा, फर्स्ट आहे फॉर सेपरेशन ऑफ सोल्यूट्स फ्रॉम द सोल्युशन द मेथड ऑफ डिस्टिलेशन इज यूज्ड. फर्स्ट, फॉर सेपरेशन ऑफ 2 immiscible liquid the method of separating funnel is used. Second, heat is given during the separation and it is not given during the process. Write answers to the following questions in your own words. म्हणजे तुमच्या शब्दामध्ये तुम्ही उत्तर लिहायचे आहेत. फर्स्ट क्वेश्चन आहे, हाऊ आर द कंपोनंट्स ऑफ मिक्सचर सेपरेटेड बाय सिम्पल मेथड. म्हणजे मिश्रणाचे वेगवेगळे घटक साध्या पद्धतीने कसे वेगळे केले जातात. उत्तर आहे, देर आर व्हेरियस मेथड्स टू सेपरेट द मिक्सचर्स. सम ऑफ दीज आर यूज इन आर डेली लाईफ सच ॲज स्ट्रेनिंग, सिफ्टिंग, पिकिंग, सॉर्टिंग, विनोईंग, कॉम्बिंग विथ मॅग्नेट अँड सबमिलेशन. म्हणजे चाळणे, निवडणे, पाखडणे हे सगळे साध्या पद्धतीनं मिश्रण वेगळे करण्याचे प्रकार आहे. फिल्टरिंग अँड स्ट्रेनिंग, सिफ्टिंग, पिकिंग अँड सॉर्टिंग. सो इन दिस वे वी आर separating in a simple method. B. Which elements, metals and non-metals, compounds and mixtures do we use in our day-to-day life? म्हणजे आपण दैनंदिन वापरामध्ये कोणती मूलद्रव्ये किंवा संयुगे, मिश्रणे वापरतो. तर एलिमेंट्स, मेटल्स, आयर्न, गोल्ड, सिल्वर, कॉपर. नॉन मेटल्स, कार्बन, ऑक्सिजन, हायड्रोजन, नायट्रोजन. कंपाउंड्स, शुगर, सॉल्ट, ऑइल, मिक्सचर, सोप, alloys like steel, brass, 22 karat gold. C. In every life, where and for what purpose do we use centrifugation? म्हणजे दैनंदिन व्यवहारात आपण जी सेंट्रिफ्युगल सिस्टीम आहे किंवा पद्धत आहे ती आपण कोठे व कशासाठी वापरतो. तर उत्तर लिहा. Use of centrifuge machine is never done in our common household work. By using method of centrifugation, the particles of smaller size are separated due to centrifugal force. Based on this principle, we use for making buttermilk from yogurt. This helps to separate particles of butter from the suspension of the buttermilk due to centrifugal force, and the particles of butter aggregate and are thus easily removed. D. Where are the methods of separation by distillation and by separating funnel used and why? म्हणजे जी मेथड आहे सेपरेशन बाय डिस्टिलेशन, ज्याला आपण ऊर्ध्वपतन म्हणतो किंवा विलगीकरण म्हणतो, ती पद्धत वापरताना तुम्ही पद्धतीचा उपयोग नेमका कोठे होतो आणि का याचं उत्तर लिहायचं आहे. तर डिस्टिलेशन म्हणजे distillation is the separation method used to separate impurities or dissolved salts from the solution. By this method, the solute and solvent are separated by removing salt from seawater. Distillation method is used. This helps making potable water from. म्हणजे समुद्राच्या पाण्यातून मीठ वेगळं करणं किंवा पिण्यायोग्य पाणी तयार करणं यासाठी डिस्टिलेशन मेथड वापरतात. युजिंग सेपरेटिंग फनेल म्हणजे यस, युजिंग सेपरेटिंग फनेलचा नेमका उपयोग काय आहे तर when two liquids in a mixture which are immiscible with each other
are to be separated, the method using separating funnel is used. This method can be used for separation of mixture of kerosene and water. म्हणजे जे लिक्विड एकमेकांमध्ये मिसळलेच जाऊ शकत नाहीये पण ते एकत्र आले तर त्यांना वेगळं करण्याचं काम याच्यामध्ये केलं जातं. अँड द लास्ट क्वेश्चन इज विच precaution will you take while using the methods of distillation and separation by separating funnel. ओके, म्हणजे ऊर्ध्वपतन किंवा विलगीकरण पद्धत वापरताना कोणती काळजी घ्याल? तर उत्तर आहे इन द मेथड ऑफ डिस्टिलेशन द एंटायर apparatus should be properly set up. The distillation flask should be carefully heated. The condenser tube should be properly cooled. In the separating funnel experiment, care should be taken to well manipulate the stopcock. The malfunctioning stopcock may a time releases the liquid inadvertently. The separation of lower phase liquid should be done with precision by opening and closing the stop clock. Okay, so in this way we have finished all the question answer. If you like this video, please like it, share to your friends and subscribe this channel. धन्यवाद.